a i thumna leh Toupan dawng theilou ahi unaute. Tua ziakin a ngaihkhawkhuai mahmah ahi. Huan a kingaihdamna in a kizopna bawl pahpah ei voi. En ve ua. I Joseph in a a sanggamte ngaidam ei ve. A tangthu a tawp kuan a. Hong kipuang in chin a ute lau lou tel uh bang hiam hon loh di bang sa un chin kihem khe zezen uh hi ve. Joseph in hon naih un a chi. Ngaidam in chin hon naih un chi. A kal uh hong chidam, kihou thei nawn uh, kituak nawn uh. Na mi ngaihdamna na en thak leh chia ka deih chu maw. Na ngaidam chi chin a na kihou nawn tuan kei mawk uleh bang phatuam la. Kingaihdamna in a kizopna hoih a bawl di. Mi ngaidam chi in a kihou nawnlou, ki-en ut nawnlou kichi thil om theilou ahi. Huaiziakin hiai kingaihdam louhna kon chi lai di. Huai pen in kha midang toh i kal suse mahmah in chin, innkuan a diak a innkuan. Huai a bonding a kizopna pen susia, huai pen Setan kipahna ahih ziakin unaute tu zingkal in a huai toh hong tukhana om zenzen uleh hong ki-en thak dingin a Toupa minin ka hon ngen ahi. Huan a hiai kingaihdamna is equal to itna ka chih ziakin a hichi'n a ka hon koih dia Timothy ah. Himahleh, kuapeuh in amah mite ading a ngaihtuahsak kei a, ama inkuante kholhou a ngaihtuahsak kei leh ginna a zuausan a ginglou mi sangin a gilou zaw chi. Itna genna ahi a hiai leng. Kingaihdam louhna pen i taisan nawn phot dia, huai innkuan ki-itna ah kep ding dawl om a, sai ding dawlte sailoute Bible in bang gen hiam i chih leh, mi piangthak loute sangin a, huai ginglou mi, milim biate sangin a khawk zaw hi chi ve. Innkuan vai petmah in hong pau zual leng. Mou i om dia, tekpi, inntekpi i om dia. Bang na chi diam ka thei kei. Kep ding kemlou a, pasal nu leh pa, ahihkeileh innkuanpihte kep ngai, ahihkeileh sai ngaite sailou a. Ahihkeileh it dingte itlou a, ahihkeileh sai dingte sailou a, om kha bang i om leh. It masak dingte i tenpih ua, bangkua sunga i tenpihte it masak ding ahih lai a, sai masak ding ahih lai a, sai khalou i om leh, hihkhial di hi. Nu ngen ahi na tam, a tamzawte. Numeite vai deuh hon gen ka hi ve mai na. Hichi'n hong pau leng. Inntekpi in a, a tenpih innsunga a mou sanga a khakkhiaksa tanute a buaipih zawk leh innsunga buai nuam mahmah a. Mou in leng a lutna innsung sailou a, a nolam a va hahsai lua leh leh innkuan a buai nuam mahmah ve. Huaiziakin innkuan kichi, huai i tenpihte sai masak ding ahih lai a, midangte kidelh lou di, kiban lou di chihna thu hilou ahi unaute. Hiai itna gen ka hi a unaute. Huai kingaihdam louhna in itna a suliam a, kingaihdam louhna in ki-care-na, kikhotuahna ana sukbuai ziakin a, tuni'n a ei bang i chi di uh, aw, innkuan i khosak dan uh chih khong ana ki-en thak leng uthuai ka sa mahmah ahi. Na Pathian limsak leh limsak louh maw, mou hite bang. Pathian na limsak hia, na limsak kei hia, Pathian na neih leh na neih louh a chetna ding chu innsunga tekpi tekpu na sai dan a hong chiang mahmah di ve. Pathian na neih leh na neih louh chu na mou na sai dan a leh hong chiang mahmah di ahi unaute. Huaiziakin innkuan bang a chi innkuan. Hiai mun ah lasak a hoih a, biakin kai a hoih a, leh i innsung taktak investigation kibawl di leng bang a chi mah di aw. Chidam lou pi a om kha i om leh Toupa, khawlou ka ki-et thak ngai di ahi kei leh, chi leng uthuai ka sa mahmah ahi. Tua ziakin a innkuan sunga kingaihdam louhna, ki-it louhna a om chiangin a kipumkhatna innkuan a suse mahmah ahi. Huan a nihna dingin kon chi pah mai.